און on that note לאמיר זאגן א ווארט אויף די פרשה. די פסוק הייבט אן לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. איז דא א רמז אז ערב שבת יעדע איינער איז אנגעצויגן, יעדע אידישע שטוב איז דא pressure, און מען דארף זיך קאנטראלן מען זאל נישט צוקומען צו קיין קלאר צו קיין כעס, איז דאס מרומז אין פסוק לא תבערו אש, די אש של כעס, בכל מושבותיכם אין די הייזער, בשעת מען גרייט צו פאר שבת ביום השבת, מען גרייט צו עס נאך אביסל טאג ממש פאר שבת זאל מען זיך קאנטראלן. now אין די מגילה שטייט ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב. מען האט געענדיגט די סעודה פון אסתר, איז ארויסגעגאנגען שמח וטוב לב, אבער די ספרים הקדושים פרעגן, ווי קומט אן צו אזא רשע דער ענין פון שמחה? צו דער שבת פרעגט ער, דער לשון וואלט געפאסט מער פאר המן, א לשון פון שחוק, א לשון פון הוללות, שמחה מיינט עפעס א רוחניות'דיגע זאך. so דער דברי יחזקאל, דער הייליגער שינאווער רב זאגט אז אסתר האט special געמאכט דער סעודה ווייל זי האט געזען ברוח הקודש אז למחר יהיה האות הזה, מארגן וועלן די אידן געהאלפן ווערן, די נעקסטע טאג איז מסוגל פאר א גרויסע נס, אבער זי האט אבער געציטערט, since דער המן איז אזא מין כעסן און uncontrolled, ער איז נישט געגאנגען צו קיין anger management classes, אפשר וועט ער הרג'נען מרדכי די ערשטע סעקונדע וועט אים זען, האט זי עס געוואלט אויסציען, האט זי געמאכט א גרויסע סעודה, המן האט געגעסן פון א סעודה פון א צדיקת, איז שוין אריין די כח פון שמחה, און אויך די כח פון קאנטראל, אזוי ווי די פסוק זאגט ויתאפק המן, ער האט זיך איינגעהאלטן, און די און ממילא האט ער זיך געווארט ביז אינדערפרי, אזוי ווי זרש האט געזאגט בבוקר אמור למלך, עס מארגן שוין גיין, און יענע נאכט איז שוין געשען די נס בלילה ההוא נדלה שנת המלך, איז ממילא זיכער א מענטש וואס גרייט זיך צו פאר שבת קודש דארף מען טרייען משתדל זיין ס'זאל נישט צוקומען צו קיין כעס, זאל זיך קענען קאנטראלן, on that note וויל איך באדאנקען פאר די וואס האבן זיך קאנטראלט און נישט געווארן נערוועז פון די לאנגע שיעור, have a wonderful evening and thank you for listening.